Hi guys, welcome back to my channel. I hope everyone is doing good. To ajikali ekdam ekta video viral jai ase, etu J Therapist la opor te. To firstly, moi thanks dibole mon ja to moikhan la Sir Max Naga ke moi bishi thanks di ase. Tai para enaka expose kura nai koile to kun bi najani bole thakishe na. To tai para ena expose kura piche te sob manu janishe bia ki ase, bhal ki ase koi kena. To Sir Max Naga ke bi bishi thanks di ase. Aru moikhan Naga manu khan bi bhal para bhabna kuribo lage. Moikhan deeply bhabna kuribo lage. Aru moikhan tu alag jaga para Nagaland te business kuribole aha khan ke moikhan bishi welcome kure de, moikhan Naga manu khan na. Moikhan bi bhal para bhabna kuribo lage. Aru moikhan takhan logote bishi bhal para mile moikhan na. To last te tu takhan tu poisa thik thak kama piche te takhan tu moikhan ke thokai na jai jai takhan tu. To etu J Therapist la opor te YouTuber khan sob para video banai ase na. To kunba tu bhal ase koishe, kunba tu bia ase koishe. To moi tai ke bi personally bi najane na. To hoile bi tai la video ke tu moi bi sai thake. Hoile bi manu khan koa tu reality ke tu bishi alag ase, aro video ke tu bishi humble, ekdum kindness, bhal manu na, eneka dekhai koi manu khan para koi thaka tu. Aro firstly aro moi kobole mon ja tu brother Sammy bi moi tai ke question ekta hudibole mon ase. Tai poila jani na thakishe koile tu, etu J Therapist tu eneka ase koile tu, tai poila para tai expose kuribo lage tu na. Etu Sir Max Naga para koa piche te tai kile koishe? Etu moi la big question ekta ase. Manu mora piche te kobo naki na? Manu jokhom hoa piche te kobo naki apni bi na? Apni ena koishe koina bia napabi. Tai thik na thakile to poila para apni kora, apni tai logote kam kuri thaka time te apni para kobo lage to, eneka ase de, tai to thik nai. Ena apni bi expose kuribo lage to, apni bi public khan ke kobo lage to. To etu Sir Max Naga ke rukhi thakishe ni moikhan sob bi? Etu Sir Max Naga para expose kura nai koile tu kun bi voice na uthabo thakishe to. To moikhan bi tai ke thanks dibo lage, moikhan bi support kuribo lage. To moi etu brother Sammy ke hudi ase na, tai bi poila para kobo lage to, tai thik nai koile to. Etia kile koi ase tai bi na, apni na koishe koina to bia napabi. Aro concern authority khan para bi bhal para check kuribo lage, license khan ase nai, aro tai eku training khan loi kena ase na nai na, moikhan bi check kuribo lage. To moi tai ke tu personally bi najane, aro 2 years back hoishe naki moi bi backbone khan bikhai thakishe na, to ena hoina to moi manu khan ke huda hudi kuri thakishe ni, Dimapur te massage kura khan ase nai koina, to kunba khan to ase ena koi. To etu J Therapist ase, tai ena massage khan bishi kure, bhal ase ena koi thakishe tai na. To moi tai la number khan loi na moi tai ke ene WhatsApp kurishe de, message kurishe. To moi koishe tai ke, moi ena ena bikhai na ase. To tai koishe moi ke, tai reply kura to 30 minute massage kuribo, 1000 ase koishe. To 2 days massage kuribo. To 30 minute koile to moi 2000 dibo lagibo. To moi tu afford kurile para nai etu 2000 tu, etu karne moi ene ignore kuri dishe, moi kura nai massage tu, moi ene chari dishe. Moi ke bi ena ekbar tu log pa ase. Tai tu pahori na thakibo pare, but still I remember. Aro tai tu thaka manu khan ke bishi charge kore, aro na thaka manu khan ke komti charge kore. Enaka koa bi hunishe moikhan na. Ena hoina tai tu alag alag jaga te free treatment birai ase koile theng para na. Etu bi hosa na misa ase moikhan kobo na pare. Tai biraishe bi pare na, bira na bi pare na. Etu tu moikhan kobole na pare. Aro tai etia koa tu Mon te bi birai nai jabo koi na tu hunishe. Aro moi etu video buna tu kun ke bi against kura nai de, etu Sir Max Naga ke bi against kura nai, aro J Therapist ke bi against kura la bi nohoi, aro brother Sammy ke bi against kura la nohoi. Moi bi ene moi la opinion share kuri dia laga ase na. To tai tu ena training khan loi kena ase, nohoile tai ena qualified ase koile tu okay, no problem, thik ase, bhal ase na. Aro tai eku qualification nathaki na, without license, without proper documents nathaki na tai eneka kam kura bi ekta illegal ase na, etu bi moikhan bhabna kuribo lage. Aro Sir Max Naga para tai la staff khan ke interview lua time te ekta staff para koishe, tahan Google te bi sai kena kore koishe de. Etu apni khan biswas nai koile to tai la video ke sabi. To tahan Google te sai kena kuri ase. To that means to tahan Google te sai na kurishe koile to sob manu paribo to, moi bi paribo to na, etu Google te sai kena kurishe koile toh, hoi na nohoi? Moikhan bhabna kuribo lage, etu bi ekta galti ase. To aru moi Sir Max Naga ke request kuri ase, apni etu continuously jaile bishi bhal ase, khotom nahua tak na. Last te janibo truth tu kun wrong ase, kun right ase, etu janibole apni etu bhal para inquiry kuri na jaile toh bishi bhal ase koina moi Sir Max Naga bi etu moi koi di ase, aru apni ke bi eneka bishi thanks di ase, apni eneka expose kuri dia karne. Aru etu illegal na legal ase, moikhan etu bi janibole mon jai ase. To apni last tak eneka inquiry kuri na kiba kuri de koina moi bi etu koi di ase. To moi bishi nakobo, imane kobole ase. To thank you so much for watching my video.